You will truly reap what you sow. Kasla ni Miss Cecil Bunilla, iti barangay 24, iti Ilitia, San Nicolas. Nagmula na ito, iti nasayaat. Nagmula iti gaget, determinasyon, ken kastamet, nga kinamanagayat, kariti agtutubo nga padana. Isuna ti mangipaneknek, nga iti biyang ti agrikultura, ket adda ti masakbayan. Palikagom na nga babaen iti panangisuro karigiti agtutubo. Patsan na nga ti panangisuro karigiti ubing iti nasapa agundaway ket panangipakita ken panangipaawat kadakwada nga ti maysa a mannalon ket napateg iti maysa a lugar. Ni Bunilla ket inaudi karigiti pito nga agkakabsat ket isuna laeng iti simrek iti kastoy adalan. Gaputa kalikagom na ti agbalin na nga kas iti amana ken itultuloy na digiti narugyanan na. Hintay man nga rod amwen mga kabombo iti journey ni Miss Cecil Bunilla. Iti detoy nga balaigi na iti biag babaen iti Bombo Success Story iti Good Morning Philippines. Basta ma'am, ni father ko ma'am, siya ti napagkatiwalaan na nga mangituloy iti narugyanan na ma'am. Ket gapo met idikon ma'am na interest nakmeten. Ket intultuloy kon ma'am nga big adda met ti goal kon nga makita met iti tirigat nan ma'am nga iti farming. Ket idi ma'am ket makita iti farmers met nga tirigat ket intultuloy ko ma'am tanon makatulong aktumit kadakwada. Okay, ma'am. So, DJ met din nakaguti-gutam na talaga. When ma'am na inspire na-inspire na ko ma'am ta DJ. Tay desire ko nga mang tulong kadakwada ma'am. So nag-encourage ta met iti digitigot ma'am. Tatnon may matulong met iso dan ta adati adan to kasuksukat dan. Ma'am ta modern tay amin nun ma'am. Iso nga mas na basip iti kastan iti magastusen iti pinagtaltalonen ma'am. Ket iso nga adumet digiti farmers maten ma'am nga may kinyak ta ay surok met digiti technology nga adda diti farming mo ma'am. Okay. So talaga inadal mo ma'am dito? Oin ma'am, bale nagbasa ako ma'am iti 3-year diploma, tapos 3-year diploma ti agricultural technology, ket idikwan ma'am ket adda digiti proyekto project iti ay digiti ma'am digiti programa iti Department of Agriculture ket simalinak man iti internshipon ma'am nag-intern na iti youth internship program iti organic agriculture. Ket DJ ma'am digiti naadal ko isurok ka digiti ubing, isurok ka digiti farmers. Digiti farmers bat nga umay dito yun ma'am, isurok mo digiti kadwak nga ubing dito yung ma'am kadakwadan hanak iso nga hanak nga marigatan ma'am nga share kadakwadan ta adapay digiti sumarasaro no mutan dito yun ma'am. Share kadakwadan. So adot sinalsaliam pa yun ma'am? Adun ma'am internship kasi ma'am kada digiti programa daw ma'am. Ken DJ ma'am dakkel mo tulong iti provincial government ti Ilocos Norte ta digiti ma'am digiti aditi farm ko ma'am kat agapo kadakwada. Ay bongga. So nakita da DJ kwak ma'am DJ desire ko ma'am nga rod nga mang tulong kadigiti farmers ken digiti youth ma'am nakita da DJ ma'am nga kwak ma'am nga siguro deti mo siguro purpose ko but kadakwada mo. Anat nakita ma'am nga sang nagbalbaliwan iti panagbiag mo sipud idi rinugyanam detoy. Dakkel ma'am ta adoti matultulok ma'am. Ang deti nga ko tanak lang nga para di bagbait ma'am para kadigiti padakmet lang farmers ken digiti ubing. So talaga ti purpose ko siguro isud goal ko ma'am. Iti pinagbiag ko. So siguro ti purpose ko ma'am. Ngem idi ma'am, idi ubing ka pay, makitkitam ni father mo nga tay agtaltalon, impadpadas mo ma'am, idi ubing ka pa niya talaga.
mapanak mod ma'am, tumultulong ma'am, mapanak agkwat. Digat tingamin itingamin product dedi ko ma'am kat unas, kajay ma'am kat mapangkam agdapil, so Ay, mati obra mo ti dubling kami God. ma'am. Sin inspirasyon mo dito yung Dedicated ka iti trabaho no ade ti willingness mo nga adalin digiti iti iti farming ma'am ket mamatinak nga agsaksid ka ken we can make difference ma'am. Wen, agpay so data, Talaga ma'am. ma'am. Yung anat imunan nga inobra, ma'am, kadagitoy itatada iti farm mo. Deti ma'am nagrugitang iti organic agriculture ma'am talagang deti vermicomposting pinagarami ti organic fertilizer. Agararami dagiti concoctions nga mabalin nga pag-spray iti digiti natnaten kanimo isu ti nagrogrogyan ako ma'am ket intultuloy gagana tattawam ket manatawonen ma'am ket adapay lang ket tattawam. Ta DJ nga rod ma'am di sustainability ti kasta iti kwa talaga ma'am. Ken kahit ko makatulong met iti food security iti bansa tayo. Yes, ma'am. So, kasano na-discover ni LGU San Nicolas, ma'am? Tsaka min iti pag-alanda ti organic fertilizer ma'am sak ti pagatgatangan da digiti African nightcrawler. Isu yung gana DJ ma'am ket makita damat DJ kastak ma'am DJ talaga pinagkayat ko talaga DJ desire ko talaga ma'am nga nang tultuloy deti nga farm ma'am isu DJ ma'am. So, sika nga adung ti supplyam malaksid LGU San Wait ma'am Nicolas. addamet ma'am ag supply adapiti ko gatang kinya agapot kagayan ma'am. Alo digiti seedling production ko ma'am kasi ma'am ken organic ma'am. Adumot ma'am from Cagayan, Ilocosur kasi ma'am. Inexpectar mo, ma'am, agbalin nga kastoy Ano ma'am deti anam? ma'am talaga nga sobrang blessing met ma'am kaya deti nga na napasamak ti biyag ko ma'am. Ma'am, adu digiti kasatatan digiti inaganak nga agbasa kay nasaya tapno digito taltalon nga kasi adu digiti kakasday di ba tatan. Ma'am, so anat makunam kaslang sikan sa ti mabalin nga mangbalbaliw deti nga kapanunutan iti kaadtuan itatan gapu kadigiti nagduduman nga mapaspasamak iti biang iti agrikultura. Oy ma'am ti lang may back ma'am ket iti farming ma'am ket adda iti future tayo ditoy. Ken no ti agriculture ket adda iti masakbayan iti lalo kadagiti youth ma'am. Ket DJ ma'am with your DJ dedication, DJ nga rod willingness nga adalin dagiti ma'am ket DJ agsaksid tayo ma'am ken we can DJ ma'am DJ maado ti matulungan tayo ma'am adu. Siguro ma'am siak ma'am ket anak kami nga ti lang siguro challenges kanya ma'am ket DJ daduma ket ma-overwhelm nak. Ket no DJ ti challenging ay siak namin ma'am no iti pinagkuha ma'am ket mapanak digiti lawak ma'am no agsapsapol restos ti Nag-restock ka, ma'am. haan ma'am. I'm sorry ma'am. Sige lang, ma'am. Go lang. Ti di kami ma'am tay tatno No, adamat tigiti. Saan ko challenges kasi, ma'am. siguro weather tayo dili condition dili ka tayo. Ken amat kit di nga ma'am nga kwaji panunot ko nga ti farmer ngamin ket talaga nga go lang. Oray kastang ket adalat mabalin kaya latta kasi ma'am nga kuan. Ada digiti adda hang agbalin wenno ana ada digiti ka kasi ma'am nako. Addamet ma'am ma'am rugi ka man lo ka man wag rugi ka plata ma'am. Try and try lang ma'am tanon hang maadala ta DJ masustain lata digiti kasapulan iti product ni ma'am. Sustainability ti product ni ma'am. So ma'am no ada ti kayat mo nga ibaga
karigitay agtutubo, digitay padang met nga agngay nga soy agpatakder iti kastoy nga farm or kwa ana ti maibalakan mo tapno no makarugi daman. Para kadagiti agdungdunggeg ken dagiti agtutubo nga padakket angkay nga maawanan iti namnama lalo iti kasta lalo iti iti farming ket iti farming amin ket ada iti masakbayan tayo iti farming ken datay iti namnamaen iti ili tayo. Iti agdama ket apapitinen ni Miss Cecilia Bonilla. Digiti kinasayaat nga imula iti pada ng nga tao. Agtultuloy nga isuna timang supsuplay kaya iti nagduduma nga lugar iti fertilizer, partikular dagiti organic fertilizer. Data nga rod mga kabombo, iti nagnudwan na ti segment tayo, ada Bombo Success Story, iti Good Morning Philippines, iti Bombo Radyo Lawag. Dahil di pagayam yo Bombo Janice Madam Ben, this is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo, Good Morning Philippines.